Why so we so Katoi Pano keep he later tang di. Why so we so Katoi Pano keep he later tang di. Gutare lembang ni kono pori mang tong di. Gutare lembang ni kono pori mang tong di. Gutare lembang ni kono mui to khulai di. Khachang di. Rwchap di, tong thok di, musa di, khachang di, rwchap di, tong thok di, musa di. Satok tek tong hamya saya seng man pano, sugno hawo thang na lama subrai ni thani. Satok tek tong hamya saya seng man pano sugno hawo thangna lama subrai ni thani aro thangani tawan sugdi aro thangani tawan sugdi khabai khobai hamjak sugdi subrai ji suno Khabai khobai hamjak sugdi subrai ji suno Why so we so Katoi Pano keep he later thang di Why so we so Katoi Pano keep he later thang di Gutare lembang ni kono pori mang tong di Gutare lembang ni kono pori mang tong di Gutare lembang ni kono mui to khulai di khachang di rwchap di tong thok di musa di khachang di rwchap di tong thok di musa di chamung nung mung kamung chung mung phem lo tong pano Thui na nang nai thang nang nai subrai ni kokbai Samung nung mung kamung sung mung phem lo tong pano Thui na nang nai thang nang nai subrai ni kokbai Ayang oyang nai sigui ta him sidi Ayang oyang nai sigui ta him sidi Poito samung phunok sidi Kaitorno tani Poito samung phunok sidi Kaitorno tani Why so we so Katoi Pano keep he later thang di Why so we so Katoi Pano keep he later thang di Gutare lembang ni kono pori mang tong di Gutare lembang ni kono pori mang tong di Gutare lembang ni kono mui to khulai di khachang di rwchap di tong thok di musa di khachang di rwchap di tong thok di musa di tong thok di musa di tong thok di musa di